Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson V11. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Votre Dyson V11 fait un bruit bizarre et n'aspire plus correctement? Ce problème est souvent dû à un moteur défectueux ou à un filtre encrassé. Si vous ne le réparez pas à temps, cela pourrait entraîner des dommages supplémentaires à votre appareil et affecter son efficacité. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, d'un nouveau moteur Dyson V11 et éventuellement d'un chiffon pour nettoyer les composants. Pour commencer, assurez-vous que votre Dyson est débranché. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis situées à l'arrière de l'appareil. Veillez à garder les vis dans un endroit sûr pour ne pas les perdre. Ensuite, en utilisant le tournevis plat, retirez délicatement le couvercle inférieur. Vous devriez maintenant voir le moteur. Localisez le moteur défectueux, qui est généralement visible et peut être facilement identifié par son bruit. Pour l'extraire, déconnectez les câbles en prenant soin de ne pas endommager les autres composants. Retirez les vis qui maintiennent le moteur en place avec votre tournevis cruciforme. Une fois les vis retirées, tirez doucement sur le moteur pour le sortir de son logement. Insérez le nouveau moteur en suivant l'ordre inverse. Assurez-vous de reconnecter correctement tous les câbles et de fixer le moteur avec les vis. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois le moteur en place, replacez le couvercle inférieur et serrez les vis. Pour finir, testez votre Dyson pour vous assurer qu'il fonctionne correctement et qu'il n'émet plus de bruits étranges. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement le filtre de votre Dyson et à vérifier le moteur de temps en temps. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.